Nah, iyanatu ampai engka tau panrita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, itu menganjurkan mengakikah orang yang sudah meninggal. Narekko iyaro tau mate wettunna tu de namanessa makkeda puraga iakikae. Iya. Jadi makkeda iya nengka tau mate na de namanessa makkeda pura iakikae, wedding akikah. Tapi iyako akikah untuk orang meninggal, de nakkeda tau panritae akikah. Makkedami mattampung. Iyanatu ampai narekko engka tau mate nitampung, sitongenna itu igere akikami. Jadi di imangnge pegawai syara'e narekko yolliki nengka acara mattampung, itu disembelih akikah. Ya, nasaba memang makkeda gurutta itu hanya untuk pengganti. Jadi bukan lagi syariat akikah, tapi sedekah akikah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Kami muliakan, kami azimi para keluarga besar almarhum Bapak Muhammad Akas bin Tun Kulase. Bapak Camat beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadir ri lalenna wenniewe. Sitongenna iya paling maraja nabutuhkan, iyarega paling matanre kebutuhanna sitongenna iya orang meninggal itu adalah doa. Nasaba iyatu teko kui laleng kuburu, Bapak Ibu sekalian, de'gaga lalenna wedding makkibua deceng. Tapi idi tau nasalaiye, sitongenna nonroi maddennuang maraja. Makanya makkeda Nabitta, innaji tau matewe bikene de'gaga tau tuo. Bahkan engka riwayat rampe makkeda Nabitta, maupa ite ko masijai mate. Iya, jadi makkeda Nabitta, maupa itauwe narekko masijai mate. Makkeda sahabat e, manengka ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, termasuk i macilaka tauwe narekko akkamareng lino pempuni. Nasaba de'gaga tau millau doang. Tapi orang yang meninggal lebih dulu itu, de napajai illau doang okko wija-wijanna, keluarga yang ditinggalkan. Nasaba engka memang to idi okko ilalenna agamata yaseng syafaat pahala. Iyako tau makkeda syafaat pahala, berarti deceng napigau wija-wijae malolong tomatoa. Makanya itu ko engka tau mate nangka mo wija-wija nasalai maupa. Nasaba engka wija-wijanna pigau deceng, kecuali iyaro nanae de napura yakikai. Engka tau panrita alena pangulutta Imam Abu Hanifah makkeda anak-anak yang belum diakikah itu tidak didapatkan syafaat pahalanya. Bettuangenna, yako deni hakikai siddi anak-anak, masih tergadai. Nasaba memang iyatu nanae narekko jajiwi tergadai dan akan lepas gadaiannya ketika diakikah. Nah, iyanatu ampai engka tau panrita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, itu menganjurkan mengakikah orang yang sudah meninggal, narekko iyaro tau mate wettunna tu de namanessa makkeda puraga iyakikai. Iya. Jadi makkeda iya nengka tau mate na de namanessa makkeda pura iyakikai, wedding hakikah. Tapi iyako akikah untuk orang meninggal, de nakkeda tau panritai akikah. Makkedami mattampung. Nah, iyanatu ampai narekko engka tau mate nitampung, sitongenna itu igere akikami. Jadi di imangnge pro syara'e narekko yolliki nangka acara mattampung, itu disembelih akikah. Ya, nasaba memang makkeda gurutta itu hanya untuk pengganti. Jadi bukan lagi syariat akikah, tapi sedekah akikah. Padai kedudukanna narekko tau yakkarobang, tau mate, kemudian kita berkurban untuk diniatkan pahalanya kepada orang yang meninggal itu. Makkiro kedudukanna. Kemudian, iyaro tau matewe, Bapak Ibu sekalian, sitongenna, iyako tau mabbicara haddesa, iyatu tau matewe tembus lokko lino pakkitanna, tembus totu lokko lino parengkalinganna. Jadi, iyaro ampai Nabitta, narekko tau mabbicara adab, pada-pada motu narekko tau mate isiarai sibawa tau tuo, pada-pada. Wa iyako tau mate isiarai itu, naisuroki Nabitta mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Isuroki legai sandala'e. Itu sebenarnya adalah bihurmatil, menghormati, walaupun itu tidak mutlak, nasaba iyako mega kiburu taidi mega dorinna, ya asandalaki, karena masih lebih utama menjaga keselamatan daripada menjalankan agama. Iya, jadi itu ampe ko agamai ko tako mattangangi massempajang nangka tau janga rempaki tapappisaui. Iya, aja takkada mate sahi mokka tu mate salaki. Iya, mestinya berhenti menyelamatkan diri. Kecuali masih bisa berlindung, ya bisa berlindung. Makanya itu penyelamatan agama begitu. Jadi, iya tu ko agamata, dena gau bawang ya lewe. Makanya bahkan itu mega tau, Pak, ya, terutama di makkareso, magala makkareso. Iya tu Nabitta engka narampe makkada aja mo gau bawang ya lewe. Mega tu tau ko cakkarondoi naperreng supaya de natinro. Padahal sebenarnya itu tidak boleh. Biarkan tubuhmu istirahat, kata Nabi. Iya, iya tona tu ampai to matoatta riolo, nappasengeng. Makkeda iya ko engka tau massappa-sappa dalle, pole awenni sibawa pole angesso, de tu napada. Jadi ko mabbalu-baluki na mabbalu wenniki, makkeda to panrita aja mupasigarui sibawa iyaro mupoleangngi ko essoi. Apa iya tu poleangngi wennie, de napada tu barakka'na sibawa essoe. Ko engka tau mangusaha na balu wenni, passala iyaro. Iyanaro mupake untuk mappagaji karyawan, aga ko menasa gurutta. Tapi yang siang itu pake, wedding pake mammodala. Iya. Makkeda makura-kura barakka tu anu pole wenni. Itu. Tapi aja mo tasalah paham, makkeda wenni apa minyak dalleku. Iya, istilahnya ulama kita itu magai, kalau dalam ilmu hikmah itu kan begini, matahari itu sebenarnya tenggelam, itu meminta kita untuk istirahat di malam hari. Ketika terbit, ketika pagi, iyaro matanna sitongenna mubba, nasuloiwi lino supaya loki massappa dalle. Tapi to monro matinro. Iyanatu ampai to panrita, to matoatta riolo makkedai, tak bagaimana ni dalle nappai moto. Itu sebenarnya maknanya. Jadi Allah memberikan matahari itu untuk disyukuri. Sebab nasiangi lino supaya kita bisa bekerja. Kalau malam itu memang diminta untuk istirahat. Ya, dan banyak beribadah. Ya. Jadi walaupun biasa makkokkoe sisele ni to, ya, jamang. Tapi ya silakan diperhatikan aja itu. Makkeda gurutta tu, makkeda barakka, anu monro tu. Nah, itu ampai ko engka warampara de na barakka, masussa polena. Ini penting saya wasiatkan. Jadi harta itu yang paling pokoknya sitongenna mabbarakka. Namo cedde mi ko mabbarakka mo. Makanja sa ko megai. Apa iya ko mabbicara mega cedde te warampara sitongenna de gaga purana. Jadi aja takkada mega ni, mega iya de gaga gennana. Iya, siaga na eganna magi nengka tau korupsi sampai triliunan nasaba de metto gaga pennona pangelorenna. Iya. Pammadu-madu pattu, pada mi makkunrai makkeda iya poleanna lakkeku 1 juta sukkuruna de. Jaka tau de nasukkuru de memang nasukkuru. Namo 10 juta poleanna siula de to nasukkuru. Iya, makkotiha, "Man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran," kata Nabi. Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladde pako mega. Iya. Ka kuncina makkoro. Tapi iya ko sukkuru itu namo cedde, ko nasukkuruki insyaallah. Yatu ampai sitongenna waramparang itu tidak ada yang kurang, pasti lebih. Iyanatu ampai iyami ko atennangeng isappa, pakkasiwiattu. Iya ko kasanangan waramparang. Iya ko meki masennang, ya waramparang. Tapi iya ko meki matennang, agama. Makanya maka tega tau mega waramparanna de natennang, nasaba de namakanja ibadana. Engka to tau kuirite de to nasiaga, bahkan mega tau makkeda, masussa ladde iya tau, tapi kalau dilihat, itu justru tenang. Magai nasaba makanja iya agamana. Makanya itu ko agamata nasuroki makanjaki sempajangnge. Magai nasaba itu ketenangan. Itu waramparangnge asennangemmi. Iya. Dia tulle matennangnge. Iya, ko meki matennang, metoki masennang, berarti harta dan agama. Itu kuncinya. Nappa itu ko agamata, makanya itu ko engka tau tu dena meganna pappeneddinna. Makanya disuruh baca suratul Waqiah itu. Iza waqa'atil waqiah. Jadi itu sitongenna suratul Waqiah, tania pappasogi lahir bawang. Sitongenna itu suratul Waqiah untuk kekayaan hakiki perasaan. Apa mega tu tau tu dena genna pappeneddinna. Tuli macipi. Tania tau kasi-asi asenna tu tau perri mi. Iya, sisala tu ko bicara ogi. Iya ko tau kasi-asi, demi matto gaga waramparanna. Iya ko tau maperri, engka motoro'na melo i mangoto. Iya nanti asa tau maperri. Iya, jadi iyana tu maka dareke tu lilo makkibua surat keterangan kurang mampu ko kantor camat. Iya, kantor lurah itu. Iya. Mabbulawa lo tarima BLT. Ya mana itu, tapi dia tu gaga kodi. Iya. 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 Iya to make itu, Pak, Bu. Mega gaga ini tapi ini dia makan, makanya gak tahu kasi-asi, lebih kasi-asi daripada lena. Mana tu lima susah pappeneddinna itu karena dia jauh dari agama. Iya. Pada akkalebarekenna makko, Bu. Pak, maderri tu engka tau makkeda, magi je ro tau na masussa. Nengka mo Puang Allah Ta'ala, magi de nialenga sennang. Sebenarnya itu karena kita jauh. Engka siddi kissa nacaritaka ro gurutta, sere nasso, saya dengarkan itu, makkeda, engka paccikkuru. Makkeda ro paccikkuru, degaga Puang Allah Ta'ala. Paccikkuru naseng degaga Puang Allah Ta'ala, pakena engka Puang Allah Ta'ala naseng, masennang manenni tauwe. Iyaro tau cikkuru e mammekkomi de nisseng mappebalie. Tapi sisenna massu, selesaina cikkuru tudangi, engka tau gondrong pole. Tappa makkeda iyaro tau pura cikkuru na, degaga paccikkuru ko lino, makkeda iyaro paccikkuru berarti de mo gaga paccikkuru. Naseng mape nengka tau gondrong. Nakkeda iyaro paccikkuru, de nengka nalokko paccikkuru empe gondrong. Makkedani iyaro na tekallue naseng makkotoni ro tau de nengka nalokko Puang Allah Ta'ala empe masussa pappenedding. Seandainya kita selalu datang kepada Allah itu de masussa. Iya. Magi na mega tau masussa itu karena jauh dari Allah. Maga na akasiasianganna nabitta, maga na kekuranganna sahabat. Tapi de nengka na masussa karena dia dekat dengan Allah. Itu aja kuncinya, Bu. Iyanatu ampai ya makkeda namo maga sussa, namo maga reppata, namo maga jama-jamatta, aja lalo tasalai sempajang. Itu kuncinya. Nasaba iyatu sempajangnge mappammula okko lino napatennang memang. Di sakaratul maut itu ko makanja mi sempajangnge, insyaallah. Okko laleng kuburu makkoto. Pammula topa yakkutanang. Nanti di siratal mustaqim. Makkoto. Jadi itu sempajangnge luar biasa. Panuntu memang tu iyatu. Iyampai makkedaka, iya, maderri tu pau makkeda, paboto ya, sempajang muki jolo. Iyana makanja sempajatta tu pajamu apa, papisau itu matu. Apa iya tu sempajangnge tanha anil fahsya'i wal munkar. Iya namakanja sempajanna tauwe pasti berubah iya makaleleang. Pasti. Aja tatajeng aleta makkeda mainga apa nappa memang sempajang, ako mate. Makkiro. Nappa nia iyaro sempajangnge, Pak, aku makkeda khusyuk, makkeda khusyuk. Memang ada waktunya bisa kita khusyuk. Engka to wettunna tu na de na makanjala ada parengngerang to massempajang. Pasti itu. Karena itu keadaan. Biasa tu na makanjala ada sempajang, na teko engka inrana melo na waja. Atau kesusahan, biasa itu makanja sempajang atau malasai. Atau ada kebutuhannya mendesak. Iya, engka metto wettunna tu. Iya. Na naisseng mo Puang Allah Ta'ala, na alena mato malengi teppe kan? Iya, alena malengi teppe, alena passu muttama teppe ku lalenna atie. Alena misseng mato tu, na pura nisseng Puang Allah Ta'ala, makkeda seko metto mi teppe na la cundekkewe aja na ta masussa. Yang penting tajamai jolo. Iya, itu kuncinya. Cuma mega tu tau, Pak, nangga marejingi, makkeda de nengka to massikola, Ustaz, de nengka. Padahal sholat itu yang wajib cuma lima. Ya, ko la palak tu lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat dan sholawat, kemudian salam ke kanan. Yang itu. Jadi itu wajib ko sempajangnge ko baca, ya ko mabbicara baca ki, tania gerakan iya. Jadi Allahu Akbar, takbiratul ihram. Dena wedding iselle, ya itu wajib. Yang kedua Fatihah. Suratul Fatihah kan? Bahkan makkeda pangulutta Imam Syafi'i, ya ko engka tau de gaga surah napala selain suratul Fatihah, surah ko massempajang nabaca Fatihah kedua. Fatihah yang pertama adalah wajib, Fatihah yang kedua adalah sunnah. Onro gampanna. Karena surah sesudah Fatihah itu tania wajib, sunnah. Ya ko engka tau de nabaca ya tu rogi ni, apa de nalolongang appalanna, de makkeda de namarigaga. Pak mega to tu tau makkeda ko sunnah de namarigaga sehingga de najamai tau. Padahal sebenarnya rogi nasaba engka appalanna de nalai kan. Iya, maka Nabitta 150 appalang itu siddi hurupu. Iyana tu ampe ya ko meki mega appalatta tapalampiri bacata. Ya ko meki berubah akhlakta, tapakanjaki paringeratta ko sempajangnge. Iya nengka tau maka kanja bacana na massempajang na tuli pacecereng matoi, paringerranna itu masalah. De na khusyuk ke laleng sempajanna. Apa iya ko khusyuk itu massempajang, berubah akhlakna. Tania baca, iya ko baca, Pak, oh, maka kata maka kanja lagona. Allahu Akbar, Pak. Maka kanja, tapi de na makanja paringerran. Iya. Iya ko makanja i bacana malampe, berarti mega appalanna. Tapi iya ko makanja i paringerrangnge, maka akhlaknya akan berubah. Iyana tu mega tau makkeda, "Magi nengka passempajang tuli minno mati, passempajang manu mati." Sebenarnya massempajang itu tapi tidak bagus ingatannya. De na makanja kekhusyukannya. Karena hudurul qalbi itu yang merubah akhlak. Iya, ini penting. Jadi, ini mani-mani itu, Pak, ko makkeda betul lima sempajangnya atau lima susah matokka, berarti paringerrang. Namo de na malampe, namo inna a'taina mi tabaca, yang penting tapakanjaki paringerratta. Makkeda pekko yasengnge maringerrang, yang penting maringerrang, tapangolobanni atitta lao ko Puang Allah Ta'ala. De tu nisuro ko mita itu, disuro mi pangolo. Aja na tanawa-nawai makkeda maga modele'na. Pamega tu to makkeda pekko carana ingerrang Puang Allah de nengka nirita, disuro memang mi ingerrang. De nisuro ki mitai. Apa iya ko pura itita nappa kisuro mingerrangi, de riingerrangi, pasti tanawa-nawai mi asenna. Apa iya ko oto, misalnya oto, Pak, pura ki mita oto, tappa ipodangi makkeda oto Avanza, tappa tanawa-nawai, makko modelena, makko anunna. Itu namanya mannawa-nawa, tania maringerrang. Tapahang ya? Jadi iyaro Puangnge itu paringerrangnge dipangolo na masih sambung motu. Na alena mato malengi paringerrang, iya mato melo ingerrang. Itu kuncinya. Jadi tausahakan, ya ko engka susata, sempajang tapake. Nasaba berbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini penting saya titik beratkan dulu. Apa iya mateangengnge, Pak, Bu, iya na de na makanja sempajangnge manrasaki. Pak, ko manengngi ro monro, Pak, goncinna. Sininna decengnge. Nappani de gaga pakkasiwiang okko ilalenna agamata, icalla tomatoanna tassidi anana, narekko de najamai anana kecuali sempajang. Iya tu haji, de nicalla tomatoa ko de nahaji anana, de napasusakka anana, de nicalla tomatoanna. De napuasa ana'e, de nicalla tomatoae, tapi iyana de nassempajang anana'e, Tertulis di pintu neraka itu nama anak dan orang tuanya. Nah, iya. Yang paling pakanjaki memang, Ibu. Tasuro aja mo, jamoro taparingerangi anakta. Imonri pi tu makkeda ringki siddi ko massikola, yang penting massempajang. Enatu ampe tu dipoda tomatoa anak, patami pesantren anak, makanya mako tami pesantren. Lai poda ba guruna, kada idi meni jagai, usarahkan. Iko ko suri monri matu, nakkeda de nassempajang anak, mpodani malaika, makkeda pembinaan mulo mu ganrusu. Puranya tu sarah kalau ko tu. Itu kuncinya. Makkiro. Mega apa itu tomatoa nasaba de memang pesantren anakku, maka je gampang, patama bawang ni jolo. Iya ko tellungesso mi nalari poda moi, pertama ni jo corona, iya ko tellungesso mucau, tellungesso mulari. Arewa no, yang penting tama ko. Iya ko suri monri kakak ya pewang. Maka pura na tu pertama pesantren, alena to mi atu lari. Iya kan makkiro. Apa iya ko de nengka tapatamai pasti newaki. Makkeda de metto nengka napattuju ka. Ini kuncinya. Itu rajin yasengnge wija-wija. Ko ibadah de namakanja. Neka adangi mako apa bahaya. Cuma memang wita ko pesantren apa ya ko naro pesantren ro lobinae. Yuli terri nenena sibawa emma'na na anakna. Iya. Iya, depa nasalai utuli ka de terri mana kala iya memang je susah ya anak. Alena mi pede nulle massarangi nakkeda anakna. Iya. Makanya saya bikin peraturan di pondok, 40 hari tidak boleh dijenguk. Pas tama anak 40 esso na de nawedding ita. Nanti cukup 40 hari baru orang tua boleh melihat anaknya. Tapi tetap di-upload di grup. Tapi di tomatoanna, dicau pa dia lain aku itu. Sebenarnya kan anak-anak itu terganggu ketika selalu orang tuanya datang. Itu kuncinya. Makanya upake prinsipna gurutta. Makkeda gurutta, iya tu kongkat anak 40 agaga, 40 essona pannennung, insyaallah. Malomo ni tu lo monri. Sempajang tahajud 40 wenninna mattahajud ki matteru-teru, malomo ni lo monri. 40 subuh loki, tuli loki masigi massempajang subuh, 40 subuh, malomo ni tu lo monri. Makanya jamaah tabligh itu kenapa keluar kadang 40 hari. Nasaba iyana pura namassu 40 essona, ina mobo siloppo tu lo toni masigi mabbere jama. Iya. Jadi ko iya tu mappettu-pettu tak donga so mena kasi moba. Oh, iya. Iya, musimami iyana macakke taddengi. Iya. Iya, makatiha. Jadi berat itu. Iya. Tapi iyana pura tu berjuang 40 hari, insya Allah. Makanya ku ilalenna agama rata-rata hitungan 40 itu ada maknanya, Pak. Magi ko massempajang to mate te na gangkulleang, melo Nabitta gangkulleang na genna 40 jamaah. Ya, ko engka tau mate, Pak, Bu, tau usahakan na genna 40 jamaah massempajang. Istilahnya minimal 40. Sebab engka haddese'na Nabitta makkeda, iya ko genna i 40 ummakku sipulung-pulung nillau doang, setara dengan doanya satu waliullah. Jadi, iya ko engka selleng 40 sipulung nillau doang, pada ko ciddi walli millau doang paddoangenna. Nah, iya ko walli tu mesti tarima paddoangenna. Istilahnya setara dengan doanya satu waliullah. Iya tona ro kapang alasanna pangulutta Imam Syafi'i nillaui 40 jamaah Jumat. Itu kalau sholat Jumat untuk jamaah mukim. Iya. Jadi, Pak, itu ko tu sempajang to mate, tiga saf diminta supaya ganjil. Pak, itu ganjil napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanaro dalele napake tomatoatta riolo tu, sehingga semua benda itu kadang diganjilkan. Iya. Gurutta Haji Patahudding almarhum almaghfurlah, biasa ka napodang, pada namo manre beppana, anre ciddi, tellu, iya, makkoro paganjili, makkanci waju-waju ki, niloti paganjil, istilahnya paganjil diselang-seling. Dia minta itu, karena itu sunnah katanya. Jadi, iyanaro napake pa hikmah, ulama hikmah, makkeda ko makkibuaki bola, usahakan iyaro bola naganjil ukuranna. Masigi yakkibua paganjil. Misalnya 11 kali 13, jadi ganjil. Padangka masigi genna bali ukuranna tu, mabessa mappangewa pengurusu. Iya, pesanna gurutta. Kalau dalam ilmu hikmah, makkeda iya nengka masigi genna bali ukuranna, cede-cede okko tu tasselle si pengurusuna. Iya, de namanya akur. Dari KTI mak de namanya sideppe. Iya, tapi de to kapa ko penra di. Iya, bola makkoto, ya, nangka bola makkeda genna ukuranna, magampang mappangewate ko ti lalenna. Selebinengeng. Iya, walaupun nanti kalau dalam ilmu hikmah ya, ini kalau kita bicara ilmu hikmah, pun dalam ilmu hikmah itu ada aturan. Makkeda iya ko bola mangolo wattang, okko monro pintunna. Atau massappa dalle, iya ko pemimpin, okko monro pintunna. Supaya de na masalah. Jadi ada itu anunya gurutta. Ko mangolo lotangi bola, okko monro pintunna, karena semua itu dikali sembilan. Biasa Pak Guru, dan saya dapat ilmunya itu. Makanya kadangkala itu Pak perhatikan, makkeda iya metto iya te de nulle madeceng. Selama koro monro pintunna bolana de nulle madeceng. Memang ulama dulu itu. Makkeda gurutta ya onromu memang to millau doang ko masalah. Jadi ada memang itu di dalam ilmu hikmah. Tapi iya kui de namonre kala iya anu bapak kenro-kenro monro. Iya. Ada semua itu, Pak. Ada ilmunya itu. Di rumus-rumusnya itu. Makanya angka-angka itu ada namanya ilmu adadi, bilangan. Namoti itu boleh make. Tu nak bana tabilang gare. Dia itu gagal na bali. Ko de na 11, 13. Anak kaddengnge makkoto. Karena semua di hitungan ganjil, makkeda iyaro anu ganjil napoji Puang Allah Ta'ala. Ya ko anak kaddengnge ko de na 13, 11, 15 atau 17. Makkeda magi napaganjil di. Ya ko buangngi ko addengnge anakku, insya Allah de na marigaga. Apa anu napoji Puang Allah Ta'ala. Makkomi itu sitongenna. Enggak makiro. Kan Nabitta makkeda, Allah itu ganjil dan menyukai sesuatu yang ganjil. Nah, iyanatu ampai engka sempajang sunna tubuh napoji ladde Puang Allah Ta'ala, sempajang sunna witir. Nah, iyatu witir ganjil. Makanya itu makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mawittiri, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu ya ampai, Pak, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Para ulama itu menyampaikan. Mursyid kami di tarekat menyampaikan. Iya nangka tau massempajang wittiri nappa matinro, de na mungkin katulu-tulu maja. Karena jin, syaitan tidak bisa memasuki alam bawah sadarnya orang yang sudah berwitir. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mawittiri, okki laleng warakkaku mono. Makanya itu biasa opasang ladde, makkeda awittiri memang ni nappa matinro. Iya, puraki massempajang sunna isya awittiri ni. Supaya kita tergolong kekasih Allah. Tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nippitta, manessa iya tu. Makkeda isyarat iya. Tania setang. Kecuali tamani subuh takatulu-tulu, setang iya tu. Iya, jadi itu kuncinya, Bu. Makanya terutama ibu-ibu, makanya tu ko mawittiri memang inappa lo matinro. Ya ko motoki massempajang tahajud, aja na tawittiri karena tidak boleh diulang. Karena Nabitta la witrani illa fil lail. De nawedding tabbekka dua te mawittiri siwenni. Mega mitu tau makkeda, wasa makkeda ero wittiri paccappureng, Ustaz. Tania paccappureng. Makkanami Nabitta akhirkan witirmu. Nattengi Nabitta mawittiri narekko dena to pura massempajang isya. Yang namaksud di situ akhirkan untuk sholat fardu, bukan sholat sunnah. Makanya Abu Hurairah itu napura massempajang isya mawittiri memang. Nah, ya ko motoi mattahajud, dena nawittiri. Nah. Tapahani, Bu, ah? Nah, iya. Itu yasengnge wittiri, Bu, ganjil. Biasanya di senraka wittiri ta? Ko tellu di? Biasa tu ciddi. Oh iya, biasa ciddi. Iya, ko masekan itu ciddi mani. Ya namelo natama subuh ciddi. Bettuanna makkeda iya ko wale tellu, iya dena nagenna wettue, sirakanna tala. Kadang yusalli salatul witr rakaatan lillahi ta'ala. Jadi sirakang mani. Biasanya tajama langsung tellu atau dua satu? Oh, dua satu. Biasanya dua satu ya. Sitongenna ko kiwita penjelasan atau panrita, iya ko massempajang penniki dua rakacci di bere selleng, wittirina itu dua satu. Iya ko massempajang penniki patang rakacci di bere selleng, wittirina langsung tellu. Tapahang ya? Pada meko to mattarawe. Iya ko ero sempajang sunna tarawewe ijama ta dua rakacci di bere selleng, wittirina dua satu. Dua raka jolo, nappaki makkeda male sirakang. Tapi iya ko langsungi patang rakang, biasa ki mattarawe patang raka langsung. Iya ko Muhammadiyah itu makkoro langsung empat rakaat. Pasanganna iya tu Langsung tiga. Makkiro ko penjelasan ulama itu. Padahal sebenarnya tetap. Cuma ini biasa ko mawitri ki dua satu, aga niatna iyaro dua rakaat iyaro. Usalli sunnatal witri rakaatain. Salah-salah itu. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakaat. Hah? Kan? Usalli sunnatal witri kan? Wakkattai massempajang sunna ganjil rakaatain, dua rakaat. Malasa ulu tu malaikat, makkeda de tu naganjil ko dua, tellu pa tu naganjil. Ah, makanya kita katakan usalli salatu sunnatu minal witri rakaatain. Bagian dari witir. De takkeda witir. Iya paro matu siddi nappaki makkeda witir. Tapahanni, Bu? Ya, ko de tabbasa, mesti sama basara akal bani wakkattai massempajang sunna dua rakaat bagianna witir karena Puang Allah Ta'ala. Tapahanni? Oh iya. Aja takkeda witir apa? Tania witir itu. Ya mitu matu siddi witir. Kecuali langsung tellu, de nci masalah. Ah, iya, kalau langsung tiga kan tidak masalah nih. Iya. Ini kadangkala kita lalai ini. Iya. Tapi kalau witir wani ini jama, Bu, ah. Iya. Kemudian ini tentang masalah ibadah. Makanya upasangi ini yang paling pokok kepada, tapi insya Allah saya yakin anak-anaknya almarhum ini insya Allah menjaga sholatnya. Iya, jadi itu tomatoa ko massempajang bija-bija, insya Allah malolong tu pahala matteru. Yang pai apa boto dupasang tegai anakta. Sukkuruki tu ko mega bija-bija. Iya. Ada ya, oh, tawanya tu pakai tu pasanna dottoro dua anak cukup. Iya, iya. Iya, kan itu istilahnya si makoko dua anak lebih baik. Ah, de aja. Kalau bisa melomoi jaji, bikin. Iya. Itu kuncinya. Iya. Karena Nabi itu kan makkeda, yang membuat saya bangga kelak di hari kemudian itu karena banyaknya keturunan dari umatku. Nabi mengatakan, iya pecah dio-dio ka ko sodomonde nasaba mega keturunanna umatku. Itu. Jadi umatnya Rasulullah itu memang aja tamasela makkeda aga iya nonge anak mana kaje tenai di murusui. Ketu manu e tak 20 anakna no cica manre mana mo nappa menre idi. Idi tomi tu. Idi anakta cica tellu teppo jaji nama tuli maka dareke. Do? Agar itu kuncinya. Makanya setiap bayi lahir itu pasti Allah menentukan rezekinya. Iya. Nah, depa na tu jaji ni pattentu dalle kan? Depa. Aga pattentu sebelum jaji ki, Bu. Ajalannya kan? Alena almarhum belum lahir dia sudah ditetapkan ajalnya. Maka ada seko mettomi umuruna almarhum. Jadi iya tu umuru sitonganna tuli tattappa mi, de na tattamba. Jadi misalnya ditetapkan 60, ya ko sitaung niola, berarti 50 meni sera. Jadi umur kita itu selalu berkurang, bukan bertambah. Jadi itu ko jadi, misalnya masalahnya itu, kan Nabi ta makkeda, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka maneng wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku nasa Nabi ta antara 60 70 tahun. Jadi kan iya romela kamola itu. Gitu nakkeda Nabitta, iya mana romolai, iya paling mega umma'na Nabitta meninggal itu antara 60 70. Iya. Itu antarana. Jadi, okko tu masaworo. Jadi, engka tau mate umur 60, 70, Nabitta memang tu molli. Istilahnya gurutta. Pangobbina metona Nabitta. Karena makkeda Nabitta, ummakku itu akan banyak di situ antara 60 70 tahun. Itu kuncinya. Jadi, aja mo tamasela ko nadapi ni 40 kada de na metta pangollina Nabitta. Itu tuh kuncinya. Aja takkeda, "Wih, memang walon, maka mana selang." Nah, meninggal itu kan perpindahan aja, Pak. Iya, iya, iya itu tau masela, ko mega dosana decengi kan? Iya, makanya sebelum tidur itu introspeksi diri mani. Ya, ko to memang tinro palappari, ati napa to melo adampa ri Puang Allah Taala. Motoki mati lo adampa toki ku Puang Allah Taala. Nah, maka itu kan jahi dari sholat ke sholat ampunan dosa kan? Dari wudu ke wudu pasusu dosa, dari Jumat ke Jumat pasusu dosa, dari umrah ke umrah pasusu dosa, dari Ramadan ke Ramadan pasusu dosa. Nah, Nabitta makkeda dari sholat fardu ke sholat fardu. Iko massempajang loro ki loko asarae, massempajang asara ki lega si dosa. Apa makkeda Nabitta tu, iko melo massempajang atanna Puang Allah Taala, nalai dosana napalena ko salangkana, siba kulunna. Itu ampe ko tamai wettu sempajang maderri matana pappeneddingnge, padahal de to gaga yessangi. Matana pappeneddingnge, tapi na to pura massempajang tappa maringa sedding. Itu karena memang dosa dititipkan di pundak. Iya na to pura mabbere iya ko to roko na suju na iya tu. Leggani iya tu nasa Nabitta. Hadis itu Bukhari Muslim. Akan berguguran dosa-dosanya sebagaimana dedaunan dari tangkai kayu. Itu ampe ko to massempajang. Petete iya roko isi massuju e. Aja na tappetta-petta. Olo ta'denna dosa, depa na ta'denna. Allah, sami Allah. Depa tu na ta'denna dosa apa de? Iya. Makanya dua tomi tu wettu ko sempajangnge pakai kalimat subhana. Dua mi tu, iya mi ko to roko, siba ko to suju. Nasaba okko memang tu itu onrong api paccing. Kan itu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi dan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Iya mi ko to roko siba ko to suju. Nokko metomi tu lega dosa. Tapi makkeda Nabitta, engka dosa de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma ummakku naleggareng. Jadi iya tu jumae, lokko jumae, pallegga dosa tu. Makanya di aronewe je ko loki majjuma aja je tonroi saliweng. Makkadapi barakallahu pakkatobae napaccelleng. De tu nassa jumata, nasaba iya tu katobae dua raka sempajang. Makanya tuda tu pakkatobae untuk mengambil khutbah kedua. Iya tona tu ampai de nawedding to mabbicara lino, bahkan memberi isyarat narekko makkatobai tauwe. Apa termasuk sempajang tu? Iya, cuma iyaro Nabitta nasuroi pakkatoba aja namalampe. Dianjurkan lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Makanya tu kuibaca katobana Nabitta, 7 menne paling malampe. Siaga tani di pakkatobata. Iya. Iya kongka noki ko tu panitia maksimal 25 menit, maksimal 15 menit. Cocok ni ya tu. Nah, iya ko Nabitta makkatoba na 7 mi menne. 7 mi menne. Nasaba nisseng makkeda masessai cakkaruddu tauwe. Makanya Nabi tu khutbah tu dengan suara lantang, magai, supaya dena matinro tauwe. Nasaba iya tu ko jumai, mabessa memang toki matinro, nasaba noi malaikae. Noi malaikae. Apa kapang mega malaika, Bu, pasti cakkarudduki. Pasti. Iya na mega malaika, pasti cakkarudduki. Kega wettu na to cakkaruddu, iya ko subuh. Karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu. Makanya itu ketemu matinro ko tu cinampa ladde mi sedding nadapi yele. Karena memang itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, wassarai. Mabessa toki matinro karena malaikat penjaga malam sudah turun. Kega pi wettu cakkarudduki, iya ko to mangaji. Nappa iya dua lampa ibaca sigaru-garu ni barisina, kega je barisi riase. Kenapa? Karena malaikat rahmat itu berkumpul. Tania setang itu, Pak. Iya tapura majjenne aja takkeda setang iya de. Malaikat itu ya tu. Kemudian kega wettu ko to massikkiri. Menerima ko macenne bilang-bilang tak dena bawang. Itu karena memang malaikat itu hadir. Kemudian kapan lagi? Ketika sholat Jumat. Makanya menjelang Jumat itu, magampang ladde matinro, iya makkunrai iya ko tu ko mettama Jumat. Makko mani batena pereng itu, tette cakkaruddu. Kenapa? Karena turunnya malaikat. Makanya tu ampai to matotta riolo, ko mappabbottingi nasso Jumat, tette-tette 10 pitu nappa me pakawingi anakna. Nappa makkeda mallisa wettu nasaba noni malaikat pammasewe pole langie. Dan waktunya itu sampai jam 2.30 sore. Ina tu nakkeda mallisa lettu sebelum assara. Nasaba depa narewa malaikat itu di hari Jumat. Makkiro. Jadi aja takkeda setang, malaikat itu, makanya ko engka bola, magampang yonroi matinro, berarti itu bola itu, marepa nonroi te massempajang sunna atau massikkiri. Magi ko to tama masigi na magampangi matinro, karena itu hawa malaikat. Inengka masigi jarang nonroi te massempajang, tattellu mi jamaahna, mapella matokko tu. Iya, mapella. Tapi nengka masigi, marepa nonroi te makasi, marepa nonroi te massikkiri, mabbaca Quran, insya Allah. Macekke iya tu hawana, namo de na mangase tauwe. Makotiha. Bola makoto, iya nangka bola manyameng yonroi matennang, berarti marepa nonroi te massikkiri. Iya nangka bola maggalere ki maggalere, cia matinro mata, setangang iya tu bolata tu. Iya, makanya tu nakkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Quran dengan sholat. Nasaba iya metto tu papole malaika, iya tu ampai Pak Bu upasengi, iyaro sempajang sunna aja nokko masigi tajama. Tabawai lao bolata. Taparewai. Pamega to kumano mi masigi najama. Magi Nabitta nakamparang la taj'alu buyutakum maqabir. Nasaba nite sahabat berlomba-lomba sholat sunnah di masjid. Sehingga Nabi menegur, "Aja mupaciki burulongi bolamu." Makanya disuruh pasti pulang sholatnya itu. Ini sempajang sunnah yolona loro. Okko na bolata tajama, ko macam yang pole masigi. Purapi massempajang sunna talo masigi. Tatajengi banna tauwe, tabaliwi bangnge. Pa engka to tu bahayana ko de nibali bangnge. Iya nengka tau bangnge tauwe, na de napappisau jama-jamanna, Pak, de nulle maddakka limanna ko mate, de tu nulle masyahada. Makkotiha. Iya nengka tau mate, Pak, na de name maddakka limanna pura sigetta, tabbua sigetta, biasa nasio tauwe. De napappisau jama-jamanna tau, to maccurite ko bangnge tauwe. Itu namanya, Pak. Iya tau tu paccallanna. Iya, bahkan engka tu tau panrita makkeda, "Hara jama-jamangnge ijama ko bangnge tauwe." Nasaba sitongenna hakikinna Puang Allah Ta'ala tu mangolli. Jaji idi paggalungnge, kokkoki galungnge maddompeng, tapaleppang. Nako de taune masinana dompetta, yang penting leppangngi jolo ko bangnge tauwe. Namo de talo masigi pe ko de makkeda de pole lao masigi massempajang, hargai toni jolo ro bangnge. Tabaliwi ero bangnge. Nasaba iya tu mappebali bangnge syafaat to. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge, nabacai paddoangenna monrinna bangnge, dia akan mendapatkan syafaatku kelak. De nakkeda Nabitta, de pernah nakkeda Nabitta lo massempajang. Nappai pappebali lokko bangnge. Makanya ko bangnge te, tausahakan ya. Taya moto, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya moto ribaca. Asyhadu an la ilaha illallah, ya moto ribaca. Asyhadu anna Muhammadar Rasul, moto pappebalinna. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya matoro la ilaha illallah, ya matoro ribaca napa, massalawaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, nappa baca Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'imati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rabbi wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge, nabaca iya paddoangenna monrinna bangnge, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Malomo, Pak, Bu. Malomo. Iyampai makkadaka iya, iya ko meki tama suruga de namarejji. Bahkan engka baca ayat kursi kan, makkeda Nabitta nigi-nigi baca ayat kursi akkaciceng monrinna sempajang parellue, iya pallawangi alena siba suruga mateang. Nabitta makkeda, tessemo maknana ero. Bettuangenna iyaro, iya ko engka tau pura massempajang parellu nabaca ayat kursi akkaciceng, iya mimpai de natama suruga, pak depa namate. Iyaro maknana. Tapi de nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai ayat kursi. Paham ya? De nakkeda Nabitta, siapa yang mendengarkan ayat kursi, makkeda Nabitta, siapa yang membaca. Jadi, ako puraki massempajang parellu aja tammakko bawang mangkalingai mange lala matata. Tajengi subhanallah. Tabaca iyaro, makanya imangnge naladda iyatu bacana supaya maccioki. Iya. De tu nakkeda Nabitta nigi-nigi mangkalinga, makkeda nigi-nigi bacai. Jaji namo tangkalinga nabaca imangnge, ko de taccioriwi, de talolongeng iya. Nah, tawahanni bua. Jadi itu tu malampe, pitu mi baca koro, astagfirullah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam wa minkas salam, baru suratul Fatihah, baru ayat kursi kan? Itu aja. Kemudian purani tabaca ayat kursi, dena nattapi sambungi lillahi ma fis samawati, akrabani subhanallah. Iya, selesai ini. 33. Napa alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Makanya kan 100, nasaba itu tu Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila. Magi nengka 33 bu, nasaba engka sahaba'na Nabitta, tau kasi-asi ladde kasi panrereng unta. Jamanna tu riolo engka yoko makkokkoe sapiri, to, sapiri oto tare ka makkoro. Ya biasa parereng unta. Jaji ro unta ko engka nateke barang, barang dangkangeng, engka parenrenna. Ah, iyanaro parenrenna, iyanaro lo mangolo ko Nabitta, ya Rasulullah. Deji nulle kala tau sogie, massumbang tau sogie nakala memenni. Massempajangi tau sogie nakala memang, makkeda Nabitta aga tosi nakala ko sempajanna naseng. Iya tau sogie massempajang, de nanawane waramparanna, pa engka bukki jagaiwi. Iya di naseng iya naleppa unta de ni pagajiwi. Iya tau sogie manyameng nyawana, makkeda Nabitta melo go pagguru baca. De nulle kala ko tau sogie, namo mega sumbanganna, namo maga sempajanna de nakala ko. Makkeda, "Wah, iyana tu tapaggurungnga Rasulullah," makkeda Nabitta, "Ko pura ko massempajang, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34." Nah, iyanaro nabaca tau kasese, iyaro tau sogie naperhatikan naseng agai paggurungang iyana tuli monro siko pura massempajangnge. De nateppa lari, biasa nateppa massu. Meloni makkutana ko Nabitta, "Kadaga tapaggurungngi?" Makkeda Nabitta, "Ani, maddareke, apa de gare nulle kala ko makkasiwiang, jaji upaggurui, makkadasi tau sogie, tapagguru tokki dia Rasulullah." Rugi tu ko de tapaggurui, ipagguruni ko Nabitta si, maddareke si atau kasesi ya nasa. Nakala si ki hatu, pura ni kala, mana kasi tapagguru, makkeda Nabitta aja na masussa. Okko pi suri monri mo manyameng. Pak de na mega tanayangko. Iya, iya, itu tau kasesi, makanya Nabi minta itu supaya dikumpulkan di meninggal dalam keadaan miskin. Kumpulkan kami bersama orang-orang miskin dan matikan kami dalam keadaan miskin. Pak, iya ko makasiasiki na to mate, Bu, iya namanya pakkutana. Ko handu-handu na sulara ponco yang punnai. Nappai mangolo nakkeda malaika attarruno tama de to gaga wedding itanaiakko iko. Ah, iya ko mega ladde waramparang, tapai tanah itu. Ah, iyanatu ampai makkunrai de nawedding mega ladde wajujunna. Saraganna de nawedding mega ladde, iya. Tappa tappulo essona de nipake siddi pakeang tu, lo pertanggungjawab kala di hari kemudian. Iya. Tidak itu apa, Budi? Menjadi seragam. Iya, itu pasangi. Makanya pasangi, ko engka baju jutta, pamulang langsung tapake masuk. Supaya kalau ada pertanggungjawaban, kalau dia di kemudian, langsung tapake. Melliki waju-waju, masoro jaiki waju-waju, tapake massempajang. Insya Allah. Itu kamu tuh barakah. Iya. Ya, ko de natapake, tadi ini beli bolata. Iya. Kemudian ini penting saya sampaikan. Makanya ibadah sholat itu sangat pokok dalam kehidupan. Aja imonri piro sempajang sunnah. Apa itu sempajang sunnah itu kan lebih banyak ke dunia. Dampaknya. Iya, ko sempajang wajib itu memang. Makanya itu ko duha, apa sih ko dalle, ko tahajud kemuliaan. Iya, sholat sunnah awwabin itu termasuk ketenangan. Sholat sunnah rawatib tergantung. Iya, ko yolona subuh, pabbura. Iya, ko yolona loro, itu ketenangan batin. Iya, ko munrinna loro, sebenarnya itu untuk cepatnya doa. Ada juga ulama menukar sebelum duhur itu untuk doa memang. Makanya makkeda nigi-nigi tau massempajang sunnah, langsung patanraka yolona loro, kemudian dia berdoa, pada saat itu juga sholatnya dilapor, doanya dilapor. Itu, tapi engka ko hadis saya memang patanraka sempajang sunnah yolona loro. Itu. Langsung eppa, Bu, dena dua, dena dua dua, langsung empat. Niatnya rawatib, tapi langsung empat. Walaupun ada ulama mengatakan lebih utama kalau dilaksanakan dua dua, tapi untuk khusus hadis itu langsung empat memang. Engka tu sempajang sunnah imonrina loro, tapi metta sekitar 80 ayat dibaca. Napatanrakang. Tapi 29 sirakang, 20 ayat. Ada mengatakan 40. De to na makkeda, de na mega hafalakku magampang, inna a'taina tabaca ke 50. 100 itu 50 ayat. Itu. Engka ko hadis runturo, siapa yang sholat empat rakaat sesudah duhur, bacaannya panjang, rukuknya lama, sujudnya lama, maka 70.000 malaikat akan menjadi makmum di belakangnya. Dan malaikat inilah yang setiap waktu mendoakan orang itu supaya diampuni dosanya. Makanya biasa tu ko engka tau taruntu massempajang, maka itu munri naloroi, batanraka sempajang sunna, itu hadis. Tapi biasa ujama, Pak, Bu, cuma jarang karena kesibukan. Iya, ku ujama itu makaleleang. Saya pernah kerjakan itu makaleleang. Samanna memang tongka tokko munrita. Kadang itu saya melangkah maju ke depan begini. Kalau kerjakan itu. Betul-betul kalau kita tenang kerjakan itu sholat empat rakaat sesudah duhur itu leleang itu perasaan. Karena memang hadis itu mengatakan 70.000 malaikat menjadi makmum di belakang. Iya. Tapi iyaro na sekitar 80, 40, ada ulama mengatakan 40 ayat. Siddi sirakangnge. Nappa ko rokokki baca subhana rabbiyal azim itu 21 kali atau 27 kali. Akka 20 baca, kan metta rokokna, sujudna makoto. Nah, metta sujudna. Dan itu dibaca, itu leleng, lain-lain. Mayatu nakkeda te, komeko mancaji imanna malaikae, pake iyaro. Biasanya orang itu yang kerjakan itu orang-orang yang lanjut usia. Ya, tomatoae. Supaya nanti kalau ketika dia meninggal, para malaikat turun mensolati. Iya. Tapi de to tu nabila to malaikat. Iya. Namo malolo nala to. Iya. Ini penting saya anukan. Kemudian, tomatoatta aja nih alena keluargana almarhum Bapak Mamakas, kita semua yang hadir, aja tallupaiwi millau doang tomatoatta. Apa itu ko tomatoae illau doangeng, biasa pala yase. Ya Allah, selamatkan atau rahmati kedua orang tuaku dan para leluhurku. Iya, jadi tabacangi Fatihah surah Al-Ikhlas, ko meki matinro. Atau setiap selesai ki massempajang, tabacangi jo Fatihah surah Al-Ikhlas, nappa tillau doang. Jadi ada doa khusus untuk orang meninggal. Sebenarnya engka kampung utamai, Pak, di Jambi itu. Saya senang dengan praktek ibadahnya. Magai, iyaro imangnge tellu, akkatellu millau doang. Satu doa umum, satu doa tolak bala, satu untuk orang meninggal. Iya, makanya ladda. Tapi dua mi wettu, sempajang subuh na sempajang isya. Jadi, tapi iya biasa runtu i ko kampong te, dua mi. Baca doa salama mi ni siba baca doa tolak bala kan? Ndak, baca doanya. Oh, imam itu kalau sudah sholat isya, itu doa salama mi. Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Nanti sudah itu napacuku limanna makkoe. Iyana riaseng doa tolak bala. Biasa ki runtu to? Kalau daerah Bone, daerah Wajo itu masih ada, Ustaz. Tapi kalau daerah Penra, kapan ulle de' nagaga, jarang iruntu. Imang-imang riolo ini engka makkoro. Biasa ki runtu to millau doang napoppa limanna. Itu doa tolak bala itu. Supaya de' nakenna musibah te ko tu kampong. Utamanya biasa ko Jumai. Jadi itu napura na millau doang itu, apa, biasa lagi ni Al-Fatihah, amin. Pajani ridi, lanjut si. Pada kerja millau doang si. Itu doa tolak bala. Nagilini limanna. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Allahumma dafa'na al bala wal waba. Millau doang itu tolak bala. Pak, makanya pangulu te manta sapi, iya ko abala, aja pangulu kelem. Ko millau doang ko aja palengangi makko poppangi. Aja mau bawa lokki alemu balae. Makanya itu kalau ada orang berdoa itu dia balik, makanya itu ko kunnuki, kunnu nazilah, dibalik tangan itu. Itu kuncinya. Pak, aja to sita kada masih nangka pendapat baru mangolo-olo limanna ko millau doang de. Memang dari dulu begitu. Itu tolak bala namanya. Itu bagus sekali, Pak. Apa itu kampungnya, empai madari ti acara mama, kada dua aja itu situ mana tahu dia di masjid matinro tu kampung. Ima sibawa camat. Pak Camat. Dia lewat di masjid matinro. Iya. Makanya gurutta, accenneri jolo kampung yang kepitu atau matinro mana pi ko tisa kampung yang apa ko matinro. Ya, ko de mulai akkapitu na maccenneri kampung, nappa ko matinro. Bettuangenna, bacangi suratul Fatihah, Pak, suratul Fatihah itu kan pitu ayat. Cuma ya lamana ni, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi sirril Fatihah, bi barakatil Fatihah. Ya lamana ni aja nasirupa. Pak, mega tu to makkeda mi, Allahumma bi barakatil Fatihah. Barakka'na to minala. Mesti kita minta itu bisir rahasianya Fatihah supaya ko engka masalah-salah ko tu kampung magampang irissa. Kalau rahasianya Fatihah. Engka tau ko tu kedo salo ko tu kampung, magampang runtukang. Iya, ko sirnya Fatihah itu, ko bisyifa pabburana, ko engka tau malasa ko tu kampung supaya barakkana wedding mancaji sau lasana. Ko bi mu'jizatil Fatihah, mukjizat Al-Fatihah, sesuatu yang di luar jangkauan akal. Pada makko makkedai wettu serrangi, de na mungkin bosi apa wettunna memang tu ha. Tapi bisa karena mukjizatnya. Kita minta bi mu'jizatil Fatihah. Itu dipakai. Jadi aja takkada bami, Allahumma bi barakatil, sirupa dia tu, alamanami. Allahumma bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah. Itu kuncinya. Jadi, namo ko anak Bu. Itu kuncinya juga. Pak, itu ko anak itu barakkana mega motu. Sering saya ajarkan ini, maka dia ko engka anak tuli mallagai, iya ko di Jumat itu pabburana makanja ladde. Karena temenggala magampang sisala, magampang mappangewa massilessureng. Iya ko wenni Jumai, tatimpu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, nappa tatimpu. Nappa tali sewa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tatimpu edi. Nappa tapasisele. Insyaallah de nallage tu na. Waktu barakkana ko maraja ni, maderri de nancani timpu. Iya. Iya. Makanya sebenarnya itu kuncinya. Maka apalagi ko mabiccu mopi anakta, makanya lah itu ko massikola mopi SD. Malam Jumat itu suap dengan syahadat. Insya Allah. Tailometi barakkana. Dena silemureng nyawa itu nana. Namega ni makkokko nana silemureng nyawa gara-gara waramparang. Mati tomatoanna mappangewang alena munri. Silemureng nyawa. Iya. Aga-aga cedde. Kadangkala begitu. Ini kadang. Mega ni makkokko apa? Kalalo na tau siunu massilessureng gara-gara waramparang. Iya. Parellu ki matika. Kemudian saya juga wasiatkan, ini paling pokok, maka ada kau nak tillo doang tomatoatta. Yang paling pokok juga adalah menziarahi kuburnya. Tasiarai, aja nang bakku puraki mappabotting telo massiara kuburu. Makkoti wita tradisi ta idi, iya nang pura mappabotting tapaloki buru e. Maka je botting paru iselengi tapaloki baloki buru e. Ya, padahal sebenarnya ziarahnya, tujuannya ziarah itu untuk menziarahi makamnya para wali. Ko engka anakta pura tapabbotting, tabawa lokko kuburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Tabawa lokko kuburu'na Kiai Haji Muhammad Tahir Mallapeo, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Malik Belawa. Manessai walli, tatilokkoro, tasuroi millau doang carana, tasuroi bacangi Fatihah jolo, gurutta, purana baca Fatihah, tasuroi millau doang. Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada toha barakka engkae talengngi atau panritae. Itu namanya bertawassul dengan orang-orang soleh. Iya. Iriaseng tawassul, Bu. Jadi ko tello aja na iya miro amurena lo nasiarai bettae nasu, bettala de amure maja na, de to gunana. Iya, itu ampai tomatoatta sennu-sennungenna matanre. Memang pabbotting mappacci itu mappacci yundange orang toko, Pak Camat, Pak Desa, Pu Imam. De tu gaga to mappacci kada turo murena bettae jolo mulli mappacci de nangka. Deni tappuasanna itu mage karena doa dan berkahnya. Pura matu mappabotting, depa nasigessa makkunrai itu nasaba wenni tudang-tudang essona, wennina mabbarasanji kan. Tappa mabbarasanji situ, mana aja mabbarasanji na tau matakko pura tudang botting, magai nasaba aja mugessai bainemu sebelum engkau bersalawat kepada Rasul. Pamakkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayase pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Makanya makkeda upoji beneku, tapi lebih upoji Nabitta. Maka saya dahulukan salawat kepada Nabi. Makko mati tu ko melli oto baru tauwe nabbarasanji. De nenre okko tu ko de napura mabbarasanji Pu Imam. Okko itu oto mabbarasanji de okko bola. Imattanre oto bance de, malukko lekka le mako mabbarasanji, yang penting okko ri laleng. Magai, le nakkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada oto. Mitauka ko pake otoku na depa pura massalawa lokko Nabitta. Makko itu ko lette bola baru. Sama ji itu. Itu maknanya semua. Jadi aja tasalah paham, nah. Makkeda ko engka makko mabbarasanji bid'ah de, salawa mi itu. Barakka lokko Nabitta. Pada na lo massiara kuburu. Pada ko loki massiara kuburu. Aja je na ciceng mi lo yang ko pura maleppa tau. De, makanya ko wenni Juma, wenni Juma, ko de na wenni Juma, esso Juma. Iya, esso Juma talo. Ziarahi kuburnya. Kemudian yang paling pokok, alena almarhum Bapak Muhammad Akas, pasti engka tau newa sipuji ladde wettunna tu ko lino. Pasti. Engka yaseng besti kan? Makkeda boya iya ko yanu tu siruntu, mati umenna. Bettuangenna dega, de nallupai wettu itu. Tetap engka tau makkotu. Itulah yang diminta Nabi kita menyambung silaturahmi ke situ. Jangan terputus. Iya, apa alena tu almarhum tembus, tembus pakkitanna lokko lino. Iya tona tu ampe ko tau masyarakat kuburu de nawedding pau jate ko tu kiburu. Aja lalo tapau jate. Magai ulu de nisseng te ko tu kiburu atau maka makalelleang nissasi. Pak sininna tu te ko kiburu parengkalinganna tembus itu. Itu kuncinya. Kemudian saya wasiatkan juga, ya paling pokok. Makanjakai sempajangnge, makanjakai pakkasiwiangnge, makanjakai taseng atuo-tuongeng linota. Tapi engka tau tewa sisala, nrasaki. Aja lalo gaga tau tewa sisala tamate. Aja. Makkedai Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tania golongan sella ko engka tau de nasewa ada padanna sella naliwa tellu ngesso. Deto gaga ko di, tau sisala-sala di. Gaga. Alhamdulillah. Iya, aja lalo, aja lalo, Pak. Iya. Iya, iya, pada salah ada. Apa de mupe ko bateta, Bu. Namo maga sempajatta, narekko nassakarengngi Nabitta, namo baunna suruga de tonro lebih mau apalagi attamai. Iya. Mega apa tu na setengah tu ji, asal ustaz, salena salah. Jolo-jolo, iya ko salah, tau addampengengngi, iya ko idi salah loki melo addampeng. Makanya tu ayat, "Wa afina anin nas," addampengi tau rupa tauwe. De nakkeda suro melo addampeng. Tamahani. Iya, anu je tu madari pasisalai tauwe. Matanreki. Istilahnya yangga ele yase. Iyanatu namega tau makkeda, "Ih, bangsana ku tania bangsana aku wedding lo, itu yang mahal." Setang loppo na iya tu. Iyanatu ya sibellisi maddi bola. Iya. Aja tasisala-sala. Apalagi tu, iya tommi tu macawe, madari sisala di. Iya, iya mitu bali bola ya watta rijak bola, iya mitu madari sisala. Iya, iya. Pa iya mi macawe, tapi alena tommi tu mewaiki ko engka masalah. Nanre api bola alena mi yolo tu. Iya. Supaya makanya aku engka pemilihan desa, pemilihan anggota dewan, pemilihan bupati, na aja na tasisala-sala. Iya. Apa iya ko Pak Bupati syukuruni ko napujai bolata ciddi periode. Iya. De naje napujai. Iya. Anggota dewan iya mena mengicci ko melo mopi pitte iya na terpilih na tatutu ni kacana otona. Iya. Iya, na podangi aja na ko sisalaki bali bolata gara-gara iya rodena. Dena tamadeceng. Iya. Tapakanjaki. Nasaba de tu ga iya maneng motu Pak Bu. Namo maga jagota, aja mo tasombong ladda. Pa de to pagaga wita tau mate bule alena lokki bure cadidinna. Ibawa mopa. Nappa ni makkeda pajaba, aja mo namaladda to manu makkeda kepala dinas maga de to. Pa de to pagaga wita kepala dinas make aki buru. Iya. Kaga. Iya. Kaga anggota dewan lo make kalebong. Anggota dewan maju to mate. De to gaga, lo mi tu tudang. Iya, iya mo tu lo indo upa, ambo upa, ko tu tuli. Tu lele yangga rende tuli. Iya mo tu kasi mojoki, iya mo tu kasi mewaiki. Iya. Ini kadang-kadang kita tidak sadari, Pak. Yang enggak sepele te, padahal itu yang lebih banyak bantuannya ke kita. Iya, pe makkeda aja mo tabangga ladda, Pak. Dua aja itu tau madari maboro ladda. Tau sogi bunga, sibata bunga, maka tania jabatan. Wah, madari itu den rulle tappu kong kena pau. Iya. Iya, ko pajaba memang mo tu de to tu nanu ya tu tau bunga maka tania jabatan tu madari taliwa-liwa batena mabbicara. Iya, madari sibata sogi bunga. Wah, madari nangga riawa mana tau. Iya. Paling ke tau mabbicara, Bu, nanappai 5 menit na 100 na iya na tau melo na yacang iya tu. Kada iya niati, iya niati, iya niati. Kenri masigi, wah, iya panitia, aku iya aku tu tuli batu, iya tuli mana. Nangka tau mabbicara, nappai 10 menit na 100 na iya na tau melo na yacang iya. Jadi, namo makkeda de makkoto. Iya. Saya kira, iya, upangolong. Ya, moro malado parengaraki aja tasipanga-panga, aja salah-salah pada kira. Massilessureng mabbali bola, keluarga macawe aja. Iya. Iya ko engka kareba makalele tangkalinga tapatterru bawani lobi. Aja na tapaleppang. Iyo ku idi madari anu de nawedding risa-risa to. Iya, memang misseng urusanna kan. Makkibua status alena tersinggung, padahal tania alena isinggung. Iya. Metto ko malasa ati, Pak, de metto le madeceng. Lao umrah tauwe na selfie naseng, melo jadi yacang. Tania tauwe melo yacang, alena de gadi na edo. Iya. Lao ite manre ko warung sibawanna naseng, alhamdulillah ditraktir sama sahabat. Nasi ada pita-pita siatu. Deni pita-pita, alena macaya Pak deni oli. Metto ko malasa ya tie, Bu. De gaga, maka gampang ko meki misseng. Iya nengka tau madeceng na masussa pappenedding lasati ya tu. Malio to bali bolata takkeda dia ada cicilnya, maka na cicil ternyata disuruh wajai. Itu digare. Maka mestinya makalaki alhamdulillah karena tu dipake kongka tiba-tiba dibutuhkan kan makiro. Kadang-kala ini tepa kiro begini. Ini berarti lasati ya tu. De tu gaga kodi. Nangka tau to dikiru banginna, maega lasanna itu. Saya kira cukup sekian, magi-magi na barakka Puang Allah Ta'ala. Itu titik berat, apa kesimpulan walengi nomor seddi, ko meki salama, meki salama sempajatta. Kajaki ro sempajang. Aja tatajengi purana jama-jamatta nappaki massempajang. Pak, ko makkunrai tu dega purana jamatta. Pura massessa memang aku sessa, pura mana aku sessa, mesi lo manasu, pura manasu, mesi mappalenna nanre, pura palenna nanre, mesi mabbissa panne, pura. Dega purana. Ya takkada pura pi jamaku, dena pura tu. Iya, ya mau tu siaccanera, siaccanera. Dena tenne di pappura jamatta, dena pura. Makanya, usahakan natama wettu sempajang. Paksakan ya, ro. Kemudian yang kedua, upasengi, iyona, tasappa iyaro amalangnge weddingnge magampang nengka tajama tapannennungeng. Insyaallah, suruga motu cappa. Iyako sabbara e mitu le iyatonaro. Iyako passidekka iyatonaro taturu-turu passidekka bana, Pak. Dia tu ne mana nate mulle pigau mane makanja e, Pak. Aja takkeda makanja nyawana yanu passempajang, passikiri, passidekka de. Engka tau magala massidekka tapi de nengka ni runtu. Ko masigi massempajang. Engka tau rajin lo masigi massempajang tapi de nengka sumbang. Iya, jadi de tu gaga tau, Pak. Engka tau rajin rita massempajang mapa anu, tapi ko engka napau bapak di mana de cilina tau. Engka tu tau mapa. Jadi metto tu gaga tau suku tu makanja. Pasti ada kekurangannya. Makanya tasappani salah sidina tatunru-tunrui. Yako passidekka tatunru-tunrui ro tananung. Mage suruga mato cappana. Yako sempajang duha tatunru-tunrui, yaro tatunru-tunrui macanna. Suruga mato cappana. Yang penting engka tulle pannennungeng okko deceng, insyaallah. Okko ni tu makkatenni. Iyanatu nakkeda guru takal Sidenreng, namo ju kau-kau mi kong kamu katenniang, insyaallah. Kalian tiang asalamakeng tu. Daripada dega katenniang, lawat tangiangi na lirisiki lawat lo timur gitu. Engka to makoto, dega todo. Engka paha baru ke sekutu. Lari sero paha baru lari tu degaga. Iya, tapi de to gaga kodi. Pak guru mana ngalirannya tapi dega nonroi makappo. Iya, kemudian aja tasi salah-salah. Tinggalangi tau mateta, insyaallah tilodongengngi matteru. Passidekka itu, wija-wija, tapasangengngi sempajang. Iya ko tulleni pajokkero, insyaallah aman. Iya ko de mupa tuga tulle jamai, cidi bawang. Sabbara bawang. Iya, ko engka gaga tapakkalu lote mamessa. Tau sabbara, tau sabbara itu bisa suruga mato. Sebab sibawa Puang Allah Ta'ala. Akkeda bani, iya tu sempajakku de namakanja, iya tu massidekkaku de gaga, tapi sabbara muka. Iya tu. Insyaallah, Pak, itu makkunrai ko sabbara ni. Aja pokokna sabbara ki. Sama-sama sabbara to. De na mannau-nau. Makkeda, wih. De na sabbara itu. Iya. Parewa imam massa makkeda Puang Allah Ta'ala. Tapi engka inti, ini ilmu hakikat. Iya ko engka tau paujaki, natassingkerru nyawa sedding, tabbukka tu pintunna langi, aja taparewa iyaro maja, tapi illauki anu makanja. Tapahang ya? Karena orang yang teraniaya itu dibukakan pintu langit. Kalau dia berdoa langsung tembus ke langit. Jadi engka tu tau laianiaya, nasaba deni natembus paddoangenna ko deni pakkuaro. Tapahang? Pak mega tu tau ko lai paujai tapa makan, "Ini malah ada paiko, Pak, mana deni ya disurongi." Orang yang teraniaya doanya tembus ke langit karena pintu langit dibuka. Jadi iya ko tasedding aleta igau bawang, itu sebenarnya hadiah pole ku Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Nah, di saat itu berdoalah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mulle bukka iya nu mapettangnge, cahaya tu cappana. Itu namassu. Iya ko laiyanganiayaki na to millau doang, langsung cahaya. Tapahanni, Bu, ah? Jadi majami ko to millau doang, makkeda mudah-mudahan engka tau gau bawang, supaya wedding tarima paddoangekku. Pak deni tarima paddoangeng atau deni pakoki ro. Nah, itu kuncinya. Makanya orang yang sering dianiaya itu pede madeceng itu. Enang kata ko tu kampung itu di pauja maga, dari itu tambah menre dalle. Karena itu kuncinya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.